pa je natrag. Nauči se zaustaviti. Idemo još, idemo još. Može još, iznenađenje za vas, idemo. Još. Odlično. Ako padneš, odmah se ustaješ, ideš dalje. Trčimo još malo u mjestu, idemo malo s rukama raditi. Trčimo sve, trči, malo diži noge od trave. Ne smije dvije noge biti na travi zajedno, samo jedna noga je na travi. Idemo. Još malo. Bićemo snažniji i bolji poslije ovoga, idemo. Peta je natrag. Koljeno gore visoko, pogled je ravno.